Aku nandi yo. Bali rumah Mas Faisal. Yo. Ada yang nongkrong kayaknya. Aku takut mas-mas itu kali ya. Rumahnya Mas Faisal. Lu nongkrong kedekatan begini lu, sonoan dikit lu. Ada wabah corona begini lu. Corona, emang gua kena corona. Lu ngomong-ngomong mana bos lu si itu yang tile? Tahu, gua baru balik dari kampung ya kagak, belum ketemu gua nih sama dia nih. Kayak kemana itu orang ya? Gua nungguin dari kemarin malam gua balik. Emang ini kita, aduh, hidup di luar kayak di penjara rasanya, nggak bisa kemana-mana. Mending amat gua kayak burung tekukur, dikurung aja. Sono sini lockdown, aduh, gua bingung. Pin. Siapa ono sih? Dandanan orang udik banget ono. Set iya ono. Matching banget, matching ono pakainya dari mana ono ya? Malah kemari lagi. Udah iya. Kita ingin aja udah, ntar kalau dia kelewat mari nih. Coba ntar kita tanya itu, kayaknya kebingungan sih itu nyari alamat ya kayaknya. Dandanan lucu banget. Iya, lifestyle banget, lifestyle. Ini Mas, Bang nanya. Iya Bang, Bang kenapa Bang? Abang mau nanya alamat rumah siapa? Alamat rumahnya Mas Faisal, Mas. Mas Faisal. Ya. Cuma nih, kayaknya Mas warga baru nih di sini. Iya Mas. Penampilannya begini Mas. Lifestyle banget kayak rapper. Emang Mas ngomong dari mana? Dari Magelang Mas. Magelang? Ya. Saya kira dari Ciamis kali. Enggak itu Mas. Emang nyari rumah siapa? Faisal. Faisal banyak nih, ada Faisal tukang ayam, Faisal tukang bajigur. Orangnya ini Mas, gendut. Gendut. Lu kenal gak? Sini satu doang, Faisal gendut. Faisal gendut. Yang mana ya? Coba dah ntar gua anterin lo ke rumahnya. Gua tahu Mas, cuman satu doang di sini orangnya. Udah ntar tenang aja. Lu kayak rapper lu dan anak lu ya dia. Iya, begini banget, pakai selampe di atas kepala. Ya udah Bang, ntar saya anterin Bang. Ya. Ntar orang aja ntar kita anterin ke rumah Faisal. Ngomong-ngomong ada apa nih rame-rame? Kebetulan nih. Bos. Buset lu baru pulang. Kampung. Malam gua pulang lu gua cariin kemana malam-malam gitu. Nyari gua mau ngasih oleh-oleh. Duitnya kagak punya. Oh. Parah banget nggak nyotor-nyotor selama pulang kampung. Tanya gua kagak punya duit. Ngomong ada apa nih rame-rame? Ini dari Magelang jauh banget ini. Nyari rumah Faisal, mana sih Faisal? Ya gua liat nih orang nunjuk aja lebih sih udah gua coy. Penampilannya aja. Kayak Mr. Bean. Gini Bang, biar bagusan dikit lagi. Ya, tuh. Matching. Gua nyari siapa? Matching banget. Rumah Mas Faisal. Faisal yang mana? Gendut. Yang gendut. Kayaknya rumahnya capek banget, coy. Lu duduk. Duduk. Iya, duduk ya, kasihan. Udah tenang aja. Pingsan di sini gua nggak tahu nih. Ntar kita anterin ke rumah Faisal. Ya, orang jauh lu emang. Dari Magelang ini, Bang. Magelang? Iya. Di mana sih Magelang? Tahu, nggak tahu gua. Magelang mana? Tikungan Prancis dikit ya. Aduh, gua biasa di pasar Cengkareng. Tahu Magelang lah. Gua kan ini Magelang. Emang Mas Faisal itu yang model gimana? Gendut, Mas. Gendut. Ciri-cirinya maksudnya soalnya banyak nih Faisal di sini. Orangnya gimana? Pokoknya aku dikasih alamat doang, Mas. Alamat Kampung Bojong. Kagak dikasih foto apa KTP? Dan jangan Faisal tukang pangkas rambut kali ya. Coba dah, lu ntar anak buah gue yang ke RT nanya kali kenal. Ini dia kesian banget ini. Bang, kita anterin aja langsung ke Faisal yang itu, yang mana? Itu yang kata dia bener nih. Oh, yang tukang pangkas rambut? Iya. Coba aja anterin dulu nih, kita anterin. Ya udah dah, ntar gue anterin dah lu. Udah jauh-jauh dari mana tadi? Dari mana? Magelang. Magelang ke Bojong. Dari Magelang sini lu. Buset, dikerjain kali lu sama saudara lu ini mah. Ya udah ntar lu diantar sama anak buah gua tuh ya. Diantar ke rumah Faisal. Coba lu jalan tuh anterin dia coba. Ayo Bing, kita ayo. Ayo ntar. Ayo. Di dalam panas bener, di luar juga panas bener ini. Kagak ada ini anak buah gua pada kemana ini, setoran duit gua tipis bener. Ini gua udah teriak-teriak mulu lagi. Tidak dikasih dong gua malam ini urusannya kalau begini. Depan acan gak ada sekali. Mana saudara dari bini gua mau kemari. Dia mah kadang-kadang gak lihat tanggal sih. Tanggal masih muda begini, dia mau datang. Wah, kagak sediain nasi juga. Gak ada nasi kering di doyan kagak itu. Puyeng gua, ah mana lagi gak sampai-sampai. Arah. Mam, buset kebetulan. Sini. Duduk lu. Duduk. Jelek amat muka lu. Belum mandi. Itu gimana pasar? Pi, lagi dagang. Setorannya bagaimana? Lagi dagang, mau di mana? Oh, saya bener-bener. Ada saudara dari bini gua mau kemari. Lockdown cang, gue bingung. Dia pasti dari mana? Jawa. Pasti kan dia kemari butuh duit. Paling aja. Kroto. Goceng acan gak ada sekali nih gua duit. Nah, ini gak ada. Gua lagi merah aja bini gua. Buat apa? Bingung gua. Mana lagi kalau lagi pengen repot. Kalau dia nggak ada duit mah boro-boro aja mau. Coba dah, ya kan? Jawa mah, makanya mah gampang, Cang. Sok tahu banget lu gampang. Gua masih tahu nih. Apa? Itu ada saudara gua nih mau kemari. Kalau lu mau keluar apa gimana? Lu kabarin gua. Ciri-cirinya kayak gimana ciri-cirinya? Banyak sih ciri-cirinya mah. Yang kulitnya kasar kayak ikan sapu-sapu loh nggak lu. Saya pada budi kan gue nih. Enggak, pokoknya dia mah pada apa mukanya rada-rada lancip. Busa, manusia lancip. Udah pokoknya kalau mukanya rada-rada lancip, mak kulitnya kasar banget kayak ikan sapu-sapu, udah itu dia. Jelek banget manusia begitu. Jadi memang rada-rada begitu orangnya. Iya tolong dah ntar kalau misalkan lu ketemu, lu bawa ke sini, lu seret kemari gitu. Oh. Dia kagak tahu juga kan. Pertama kali dia ke Jakarta. Ya, iya, kalau kan nemu mah ya mari dah. Iya, makasih ya. Oh. Ini kagak ada lebaran apa ini buat rokok. Kata goceng acan kagak punya. Pelit banget jadi bos. Bodoh amat lu kayak orang sakit begini apa tuh? Orang sakit nyender mulu lu. Punya nggak ya? Ya puyeng apa sama-sama puyeng udah, mau kata bagaimana? Sono kagak boleh, sini kagak boleh. Ngoroaan ini kita bingung main orang tua. Yang roang lockdown. Set ngora dinen kong kuburan gore di nono kuburan kong gua. Terus amat kuburan kong gua gituin. Mau kudu, mau gimana juga gak ada bahasa corona. Saya mau pamit dah ya. Ya udah sana. Ntar lu kalau misalnya ada ini ya. Iya. Duduk mari ya. Tenang aja udah. Iya. Assalamualaikum. Salam. Jelek banget muka lu. Udah lu tungguin dulu nih sebenarnya ya. Nih gue lihat dulu nih. Ada bos. Ada bos. Lagi kerja tuh. Ah? Soalnya tuh orang-orang baru tuh barang-barangnya lumayan kita ambil kita jual. Kecil banget bos. Hah? Iya nggak? Gue baru pulang dari kampung. Ya iya, gue beli lu beli aja. Kagak punya. Ya udah, itu dia kita telanjangin kayak kita apa yuk? Kita habisin bandanya. Bandanya kita bawa. Iya bener. Itu. Ya, itu dia tuh. Ayo. Sini. Ayo. Kita ke rumah Faisal. Ayo anterin. Lalu. Kasih ini, kasih ini. Lalu kita ke rumahnya. Nih, sini nih rumahnya nih. Mana? Kok merene mas? Emang di sini rumahnya. Kita anterin. Ini lu turun masuk. Katanya Faisal. Mas. Kenapa lu? Buset yang bener dah, tolong. Iya, Bos, sorry, Bos. Mas kok merene mas? Merene merono. Ah, bener lu. Lu diem-diem aja lu. Udah nih. Lu kesini, lumayan Jangan, itu. Bagus meja nih. Iya. Baru lu buka. Jangan mas. Lu mau tahu rumah Faisal Ah, lu. Beneran nih. Handphone bang. Buka, lumayan kita jual bang. Iya, makanya. Kebetulan banget meja gua pada sobek. Sepatu lu bukan sepatu nih. Ah, gila. Cincin lu bagus juga nih buat. Iya, Mas. Woi, Bang. Set iya. Iya. Panca warna kayaknya itu. Waduh, tuh. Jual, kita jual di pasar maling lumayan nih. 30.000. Le, dompet le. Wah, lumayan. Pegang. Pegang ya? Iya, pegang. Ntar saya pulang. Lu diem-diem Ah, aja. diem-diem aja. Gua anterin ke rumah Isan Celana lu udah. bagus kayaknya nih. Celana lu. Kita langsung isinya apa nih kita? Itu tas apa nih tuh? Gambar. Ini tas begini apa? Gambar apa? Cek, kayak tas anak gua lu. Ah, muka doang lu. Tuh, Tampang tapi lu isinya kayak. lumayan, Bang. Bawa bawa. Tuh, lumayan ini Udah, ini kumpulin. Masukin. Biar kagak jelat sama orang kayaknya. Iya tuh. Weh, bajunya le. Hah? Bajunya. Bajunya. Lumayan. Wah, iya tuh. Bajunya Iya. Mas. Deh. Udah lu diem aja di sini. Iya lu ngawam lu. Lu kalungnya nih lumayan ini. Bawa. Gak mau ketinggalan gua. Ah, Udah lu diem aja nih. Eh, tunggu sini lu taunya ntar tahu rumah Isal. Ayo dah. Ayo, pegang, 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 pegang. Cepetan pegang. Barang-barangnya. Rumah Mas Faisal malah dirampok. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Nah, rame lu. Ayah, ada kabar baik nih buat abang nih. Iya enggak? Ini gini malu, ini malu, bang. Bang, kita udah dapat omset. Tenang aja kali ini mah. Bagi rokok bang, bagi rokok. Bagi rokok enggak? Gua duduk di mana ini bawa aja dah. Bang, kita bertiga harus dapat omset nih. Iya. Mau laporan, ya kan? Dapat lu. Dompet bang, dompet. Lumayan buat bunga ya enggak? Isinya apaan nih serta? Dari mana ini lu? Biasa, ya enggak? Lagi dapat omset. Apa bang? Ya enggak? Omset. Nih kita lagi nyayur nih. Gua mah harus kudu jadiin duit, gua mah kalau Ya iya, beres Bang, aja dompetnya kita. periksa bang. Dompetnya periksa bang. Duit receh mulu sih. Lumayan kan katanya abang lagi nggak punya duit. Iya ini tadi gua lihat berkas-berkas dalamnya nih. Coba buka, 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 buka. Nah, Tapi gua ngomong ini bener-bener lu mah, ya kan? Jadi bini gua kalau lihat biru begini, Iya. Iya. bisa kemana nih gua malam. Ya, makanya bang, perempuan Makanya, Bang. tuh. Nih, HP lumayan bang. Iya, Ya iya, enggak? iya bener. Sepatu, jaket. Sepatu bang. Sepatu. Buka, cepetan, cepetan, cepetan dah. Jiko itu sepatu. Ya. Nah, ini jadi duit bang lagi keadaan begini. Iya bener-bener. Masukan bang, yang penting kita Apalagi? kemasukan ada. Wih, keren juga ya. Iya. Bisa diandelin ya. Iya, lagi Gak kayak si Imam. Apa bang? Kagak ada setoran sekali muka. Ya, elah. Ini apa pasar toge? Katanya sepi. Ya. Iya. Ah. Nih, kaos tuh. Tuh, bang. Bobot tai lagi nih. Parah amat. Iya. Masih sih bang. Dendus. Buset sengir banget. Parah bener lu malah lihat orang mah kadang-kadang kalau Udah misalnya banyak ngambil. masalahin ini Yang penting aja dapet ya duit enggak? lah, sama Iya. HP. Bener. Kita. Nah, kalau dijual salah Tuh bang, bang, ini buat abang nih bang, biar bini abang ngeliat abang yang keren aja. Ya, Ini bang, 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 nih. Obat penus. Tuh bang, pakai bang, tuh, ya bang. Sangar ini. Kayak rapper. Hah? Rapper DJ. Batunya batu, batu, batu tadi gua, batu, ada batu bang. Pancawarna bang. Bener. Pakai. Pakai, pakai, pakai. Pakai. Saya kayak mau kawin lu. Oh, nggak bikin. Ya, nggak muas ini thinking kayaknya nih. Iya, waduh. Nggak bisa, emang. Keren nggak? Emang bisa diandelin lu. Lu emang bisa. Udah habis, Bang. Hah? Gini lumayan. Iya. Gua lumayan bang, hari ini bang, ya nggak? Bener-bener, nggak kasih imam. Emang apa dia? Kagak beres. Ah, Gua minta ceban aja orang ada. punya? Iya. Saya pagi bang, lebih dari cepat tuh, ya nggak? Bener-bener. Jadi nih ya, Iya. 800 kayaknya malah laku. Udah Cepet jual lah aja, itu ya dijual. nggak? Siapa itu jelek banget. Ciri-cirinya mah kayak yang dibilang Bang Tolai saudaranya. Bah. Bang, Iya mas. kenapa telanjang? Ada bisa rampok mas. Rampok. Iya. Rampok di mana? Tadi saya nanya alamat tadi. Punya alamat. Dia rumahnya Mas Faisal. Wah, jangan-jangan lu saudaranya Bang Tola ini. Coba ini gua anterin. Wah, coba. Wah, iya ini ciri-cirinya nih, bergudeg begini sih katanya. Iya ini udah yuk ah. Weh, tapi ngomong-ngomong, lu kan dari luar tuh. Iya. Dari pasar lu pangkalan ya? Iya. Benar, benar. Ya kan? Iya. Lu tadi lewat pertigaan gak, Kak? Emang apa? Emang kenapa? Kagak, ada apa namanya? Ponakan dari bini gua. Oh, dari Emang sekarang katanya. Sekarang dia udah bel gua dari jauh mau kemari, cuman dia kagak tahu, gua kasih alamatnya doang. Belum nyampe-nyampe. Belum. Orangnya gimana? Yang mukanya lancip, dia mah mukanya lancip, kulitnya kasar kayak ikan sapu-sapu dong lu. Parah amat orang mukanya lancip. Sama Bang dengan Tola, Ah. kan bini abang cakep, masa ponakannya beruk begitu? Tahu, yang namanya turunan kita nggak tahu. Oh, iya, benar, benar ya. Iya. Belum sampai-sampai Tapi tuh. belum ngeliat sih bang tadi. Ah, nggak tahu kita udah. Lu nggak lihat? Kagak lihat. Lihat gua. Wah, dia kemana belum? Mana itu? Tahu. Ini orang kan nih? Agak lu kasih dia lu, gua masih aus. Udah, Ini gua aus. udah. Oh, nggak ada. Masa sih itu kemana nyasar aja? Nggak tahu Ya, gua. tadi kan gua bertiga di tigaan. Iya. Biasa. Belum nyari. sampai-sampai. Kali bang tungguin aja. Iya. Assalamualaikum. Salam. Cang, ini bukan nih dari lu Cang modelnya begini nih. Iya, saudara gua lu apa telanjang Saya aja habis dirampok nih, siapa nih pelakunya ini jadi? Siapa? Duduk. Lalu lu ngapa? Kagak. Lalu, weh lu diam aja. Lu dirampok sama siapa? Sama orang bertiga tadi mas. Tiga. Iya. Wah ini nih. Gua. Ini. Usah. Nah, ini apa ya lu? Ke saya tuh. Sama orang kali lu. Kalau Oh, saya tuh mas, duitku mas. Berarti dia. Oke mas Iki mas. Ah, salah orang kali Ini lu. kalungku mas. Iki. Kali. Ini sepatu baju Lu mas. jangan jangan aja lu jawir. Benar. Iya lu. Hah? Jangan bohong lu. Aku bukan aku mas. Ini ya. Bang, Lu nganter nggak nih. sengaja bang. Gua nggak tahu. Kemarin lu nggak ngomong itu. Ponakan lu. Gua aja bener. Sekarang gua tuh. Wah, Bang Dala ya, Bang Dala. Iya. Nenek-nenek lagi ngopi. Iya bener itu dia. Lu tahu tuh siapa nenek lagi ngopi? Nggak tahu.